Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Vano, heskerdişî mi, muhabbetî min, ay qabê Homê mi ra hes kên. Muhabbetî mi yînî wacib beno mi ser. Yanî ez yîn af bikirî. Ez qusuranî af bikirî. Ez yîn daxilî cennet bikirî mi ser beno heq. Çira qabê mi yewbînan hes kên? Vano muhabbetî min yîn, yî rî beno heq, mi rî beno heq, wacib beno mi ser. Qabê mi yewbînan zîyaret bikirî. Vano muhabbetî mi, muhabbetî mi yîn mi ser wacib beno. Ez yanî yîn ra hes bikirî. Wextê qabê mi ma yewbînan rindî îhsanat bikir. Elhamdulillah, êr in hîrî çîj Homay Teala ma rê îhsan kerd. Elhamdulillah. Hem ma qabî yewbînan hes kerdî amê pêser. Ma qabî amê yewbînan zîyaret kenî. Ma qabî yewbînan îkram kenî, malê xwu înfaq kenî. Înşallah heskerdiş yewmê ma rê bîyo heq. Manê heskerdiş yewmê ew. Homay Teala kam ra hes biko temamê gunanî af keno. Elhamdulillah. Înşallah ma keno layiq efî gunan. Înşallah. Muhabbet Homay Teala ew yo ra hes biko daxilî cennet keno. Înşallah ma temamê ma daxilî cennet keno. Çira? Ma qabî muhabbetî ma amê îta. Ma qabî zîyaretî yî ma amê îta. Ma qabî yî yewbînanî yardim, muawinet, înfaq kenî yewbînan. In nîmet Homê Teala ma rê îhsan kerdo. Ez in nîmet şima de vînena zaf bena şa. O ez bena şa, nîzana senî hemd û sena bikî. Elhamdulillah. Allah. Çira? Ino halê ke Homê Teala şima rê îhsan kerdo, mi ço ci nêdîyo. Ino zeman, ino hal ço ci nêbeno. Ino yo îhsanatê ki, yo îhsanatê ki mexsuse Homê Teala şima rê îhsan kerdo. Elhamdulillah. Şima kerdo layiqî nîmetî xwu. Elhamdulillah, mi şima de sistî nêdîya. Allah'a şükür. Mi şima de terk îbadetî mi nêdî. Mi şima de daha zêd dî. Ya Rabbî tu zêd kir. Amîn. Ya Rabbî tu dewam bidî. Amîn. Ya Rabbî tu ma bikirî layiqî heskerdiş. Amîn. Ya Rabbî nusretî xwu ma rê îhsan bikir. Amîn. Ya Rabbî, dîn û dinyê ma bi nusretî xwu biresin kemal. Amîn. Ya Rabbî, bi nîmetî xwu daîmî ma rê nesîb bik. Amîn. Ya Rabbî, ma bik nasirî dînî xwu. Amîn. Ya Rabbî, ma bik layiqî nasirî şerîetî peyxamberî xwu. Amîn. Ya Rabbî, ti edê, îtaê şerîetî Resûlî Ekrem di qelbî ma de, di kîyanî ma de, di cinîyanî ma de, di ewladanî ma de nesîb miyeser bik. Amîn. Ya Rabbî zêd bik. Amîn. Ya Rabbî biresn kemal. Amîn. Amîn. Ma enka manê xutbe êro Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem vano, heskerdişî mi, muhabbetî min, ay qabê Homê mi ra hes kên, muhabbetî mi yînî wacib beno mi ser.